Suot mo, sige. Paano masusuot? Suot mo na, ah. Suot na, suot. Ayan, oh. Uy, dalaga. Ito, oh, cellphone, oh. Ganda. Kinilig sa sarili. Kinilig sa sarili si Inday. Ganda ka? Magmedyas na malamig. Ya, tigidig daw. Ya, tigidig. Ya, tigidig. Ya, tigidig, tigidig, tigidig. Ya, tigidig. Ya, tigidig. Ano, hindi mo ba alisin yung ipit mo sa buhok? Ah, hindi. Ya, tigidig. Ya, tigidig. Ya, tigidig, tigidig, tigidig. Ya, tigidig. Ya, tigidig. Tigidig, tigidig. Ya, tigidig na, dali. Ya, tigidig. Ya, tigidig. Ya, tigidig, tigidig, tigidig. Yung mukha ka, bro. Tigidig, ya, tigidig. Ya, tigidig. Kuya daw. Oh. Bakit? Masakit daw? Hindi daw, hindi. Dali na, ya, tigidig na, hindi, ya, tigidig, ya, tigidig, ya, tigidig, tigidig, tigidig. Ay, ay. Tanggal mo na, tanggal. Oh, teka, baka mahila pati buhok mo. Ay. Mami, magtatanggal, Cam. Ya, tigidig, ya, tigidig, ya, tigidig, tigidig, tigidig. Yes.